Keneh-kenehang. Sané sampun nyarengin titiang pendengar Sreni FM lintang Facebook ring facebook.com/radiosrenifm. Inggih, suksma aturang titiang sané sampun like punika taler sampun komen. Sané like wénten Gedé Sukarma, suksma. Yan Endriani ring Bangli, suksma sampun nyarengin Yan Endriani nggih. Pasak Bagus ring Tampaksiring, suksma naler sampun nyarengin. Kadek Sriwati ring Pupuan Kebon Jero naler hadir, wénten Amelia di Gemini, Karangasem nyarengin, Bunda Nur Fatma ring seputaran Denpasar lan Avo Manlimas. Seputaran Pulau Ade nyarengin, suksma inggih, suksma Moli sampun nyarengin. Lan sané mangkin pendengar Sreni FM lanturang titiang tembang sampun sayaga nggih. Tembangnya ni tembang duet. Sira kén niki. Inggih langsung manten pendengar Sreni FM puniki tembangnya ni rahajeng mirengin lan aptiang titiang sampunang gingsir saking frekuensi sane druéni. Satia terus ring 96,7 Sreni FM. Bersama Sreni FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Nggih, selamat malam semuanya. Semoga sehat selalu dan bahagia serta rukun bersama keluarga.